Vill min symaskin att ni, vad ska det? Vill min symaskin att ni, vad ska det? Nå räger ni, lämmalt. Vi står i min vackap. Myyminen va? Oh, läpiskin käyvä. Paljonko mä oon nyt? Kyllä kun asti. Ja mies saa pylää vä? Mistä saa pylää vä? Kuulet sitä. No en trikka räägi nyt mitä on, mistä sä arvat teille? Äkki tulee, mistä tulee? Ha? Onks vielä kautta? Anna, teitä yksin. Tule siia poole. Tule teie üle. Olitegi teie. Jaa. Värdi. Mina võin ka üle. Aga kes mul helistas? Mina. Jaa, küll. Tähemalt kõrvale. Või üle mul helistas. Aa, värdi johud. Jaa, mõni ka. Mis nüüd saab? Mis saab, jah? Mis saab, jah?